Se habla a toda hora sobre libertad, que se debe aspirar a ella, manoseada por derecha e izquierda a su antojo. En su nombre se perpetúan regímenes de control, donde la mayor libertad es elegir en el universo del libre mercado. Observa, nos vigilan, y es por el bien de nuestra libertad. Sumergidos, seguimos haciendo chistes machistas, xenófobos, homofóbicos y hasta racistas, y lo tildan de libertad de expresión. Pero salir a marchar o accionar por dignidad, por libertad de peñis, en huelga de hambre, por el femicidio de mujeres, el hambre en pandemia, defender el ecosistema o cualquier otra necesaria causa a defender, porque seguro habrá represión y querrán sacar ojos, mientras el empresariado se siente con total albedrío, amparados por la mano de su Dios, para expandir imperios a su antojo a costa de la expropiación, para ellos legítima compra de nuestra madre tierra, virgen prostituida por egoístas llenos de ambición, y se llama libertad empresarial. Nos tratan como pobres tontos, su historia miente, callan recuerdos de masacres, opresión ancestral, pampas verdes y cafés manchadas de sangre, se escucha fuego, mi pecho se agrieta, despierto. Llegan multitudes e imágenes desde las calles, donde se queda alguna vez mi ropa, los sonidos que recuerdo se vuelan como gotas horizontales, y el ruido de las planchas sueltas en el techo. No quiero que la paz que trae este temporal me aleje de la idea de un casco en el fuego. Acá la vida también salta y se ahoga fuera del agua. A donde vayamos no bastan los paisajes ni el silencio tan parecido al ruido. Todas estas aves, de las que aún no aprendo el nombre, vuelan, escapan, y nosotros no sabemos cómo hacer eso. La partida. El despertar vació de sombras la habitación, las sábanas se desecharon, la arena en ella se mantuvo engreída, ya no sintieron los ojos del bosque. El despertar precavido, a destiempo, incoloro, somnoliento. Las golondrinas no llegaron, el haz de lluvia las desvió junto a los tábanos del río. El mate con agua hervida no se bebe, espanta el lagüen, la menta se evapora. Los últimos granos de café quedaron intactos a la sombra de un regreso, de las luces matutinas, del fuego estrepitoso, de los aullidos moleculares, del crispar de unos polos ardientes, de los arrayanes tocando niebla, tocándose, tocándonos. Todo desaparece y espera un regreso con el último bocinazo del Keulat. La poesía es el hondo susurro de los asesinados, el rumor de hojas en el otoño, el de Cura Chehuaylaf. Tierra madre, sé que estás enferma, sé que lloras por las noches cuando llueve, sé que observas sigilosas reuniones de empresarios gobernantes que expropian y venden tu naturaleza divina como si fueras una cosa del progreso. A otro perro con ese hueso, ruega por nosotros, madre tierra, porque sí sabemos lo que hacemos. Resiste ante tus animales racionales sedientos de poder. Nehuen, madre tierra, fuerza Ñuquemapu, del espacio sagrado, generador de vida y de alimentos, del espacio ancestral, natural y eternamente tuyo. Tú que eres fertilidad y raíz de una nación libre, ruega por nosotros, porque sí sabemos lo que hacemos.